Ayo, kita berangkat. Aku suka berkendara secepat kilat. Pemasangan misil sangatlah penting untuk berkendara dengan aman. Aku akan menghancurkanmu hingga berkeping-keping. Boom, pow. Berpeganglah, aku akan menginjak gas. Sepasang penjepit yang kuat sangat penting untuk memperbaiki mobil dan manusia. Hei anak muda, butuh tumpangan? Seleramu bagus. Kamu tidak pernah melihat pria tampan bermata satu? Jangan lari! Di mana ada kehidupan, di situ ada pergerakan. Hey! Bintang adalah mataku. Gravitasi alam semesta menentukan interaksi planet. Pergerakan planet adalah sumber sihirku. Hey, aku di sini, kawan. Iya, Cyclops adalah seorang ahli bintang. Halo, temanku. Cintai sesama seperti dirimu sendiri. Aku adalah orang yang terpilih. Kegelapan adalah sahabat cahaya. Aku hanya seorang gembala. Cahaya suci akan memberiku kemenangan. Diberkatilah oleh cahaya suci. Semoga cahaya suci menyertaimu. Dengarkanlah suara salju yang turun. Ikuti kata hatimu. Es tidak punya perasaan. Lebih kuat daripada kemarin. Putih bersih, tanpa noda. Datanglah dengan angin. Kamu mau es yang dingin? Mengamuklah angin ribut. Negeri ini adalah tanah air kita, dan negeri ini akan menjadi kuburan kalian. Hutan dan gunung adalah sahabat terbaik kita. Dewa lautan akan melindungi kita dari segala bahaya. Ayo tunjukkan mereka kekuatan kita! Maju! Kita akan berjuang untuk kebebasan kita. Bersiaplah untuk merasakan pedang balas dendam kami. Lindungi negeri ini. Lindungi harga diri kita. Beri mereka penderitaan. Kalian semua akan menjadi budakku. Dari wajahmu, kamu sepertinya ketakutan. Jangan takut. Aku akan menyayangimu seperti hewan peliharaan. Matilah untukku. Inilah waktumu untuk menderita. Mereka akan merasakan akhir yang pahit. Aku telah datang. Aku melihat banyak sekali mangsa. Kamu tidak bisa lari. Senapan bukanlah senjataku satu-satunya. Rasakan kekuatan peluruku. Kamu juga akan dikutuk. Aku merasakan kekuatan aneh yang mengalir di tubuhku. Aku tidak sendiri dalam pertarungan ini. Aku mencium bau mangsaku. Aku sudah menunggu terlalu lama. Lebih cepat, lebih cepat. Cepat, akurat, dan kuat. Hidup atau mati. Ikuti ritme pergerakanku. Satu tembakan, satu kemampuan.
otot kawat, tulang besi. Aku adalah seorang legenda. Om, Telolet Om. Kita adalah Bineka Tunggal Ika. Otot kawat, tulang besi. Legenda tidak pernah menyerah. Tidak ada hasil tanpa usaha. Selamat datang ke pertunjukan sulap terbaik di seluruh dunia. Kita tidak perlu mengasihani orang jahat. Aku akan melindungi kakakku selamanya. Aku adalah pesulap terbaik di seluruh dunia. Api, membaralah! Percayalah, kalian tidak pernah melihat sulap seperti ini. Pilih satu kartu, kartu apa saja. Pahlawan selalu mengalahkan penjahat. Yang kamu lihat belum tentu benar. Ayo! Biarkan aku mengetahui. Ayo, kita bertarung bersama. Kejar aku. Jangan malas, Leo. Lari! Kau tidak akan bisa lolos. Harimauku telah bersamaku selama bertahun-tahun. Kau tidak bisa menahan amukanku. Selamat datang di istanaku, teman. Krok sangat kuat. Ingin tahu umurku? Krok tidak ingin menjadi musuhmu. Maaf, aku tidak bermaksud mendorongmu. Krok suka tidur. Apakah kamu pernah melihat benteng kuno? Biarkan Krok maju pertama. Cahaya akan jatuh ke dalam kegelapan. Demi jiwa yang tersesat. Membunuh atau mati. Hanya aku yang dapat menilai diriku. Orang-orang yang berkeyakinan rasakan kemarahanku. Dunia ini lahir dari kegelapan dan akan berakhir dalam kegelapan. Baik manusia maupun iblis, semua akan dihukum. Jangan pernah menyebut nama Ravela lagi. Aku tidak mengenal kata ampun. Kegelapan di dalam hatiku lebih dalam daripada abis. Beberapa orang takut akan kematian, tetapi aku tidak. Hanya yang terkuat yang bertahan. Tunjukkan dirimu, makhluk lemah. Aku yang dulu pengampun, kini dipenuhi dengan amarah. Pertumpahan darah dan kekejaman membimbingku. Jika bukan aku, sepertinya Ravela yang akan terpilih. Cinta lebih kuat daripada kekuatan manapun. Apakah kamu pernah melihat matahari terbit di Swan Lake? Sungguh pemandangan yang indah. Kamu akan menjadi apa yang kamu yakini? Terkadang, aku sangat merindukan pie apple di istana. Melodi para angsa! Sungai, semak-semak, bebatuan, semua membuatku merasa lebih hidup. Kamu mungkin akan menertawakanku, tetapi aku ingin menentukan takdirku sendiri. Yang terbaik hadir dengan kejutan.
Pedang ini adalah sebuah hadiah. Mungkin aku akan segera bertemu Lancelot. Jangan beritahu siapa-siapa aku tidak bisa berenang. Yang terkuatlah yang bertahan. Untuk menjadi pahlawan, aku harus mengorbankan rasa cintaku pada Harpa. Pedang keadilan! Menjadi satu dengan pedang. Untuk kekasihku, Odette. Rasakan ini. Aku tidak memiliki simpati untuk para penjahat. Anggun, namun mematikan. Bertepuk tanganlah untukku. Mereka terlihat sangat lemah di hadapan jiwaku yang sempurna. Beberapa pengagum menuliskanku soneta, namun sayang sekali hampir tidak berirama. Banyak yang menggunakan pedang, tapi hanya aku ahlinya. Pedangku haus akan darah. Dari kegelapan terpancar sinar pedangku. Odette. Odette-ku yang cantik. Untuk kekasihku, Odette. Aku tidak akan membiarkan orang-orang barbar itu menang dariku. Tugasku adalah untuk melindungi kalian. Kalian harus takut padaku. Aku hanya akan beristirahat ketika ada perdamaian. Terus maju dan jangan takut apapun. Jangan jauh dariku. Kamu akan menjadi semakin kuat. Pendatang, membungkuklah dan berlutut. Kalian tidak bisa mengalahkanku. Lindungi peri hutan. Lindungi rakyatku. Maka hancurkan dan kuasai. Bagaimana kalau kau mengunjungi anakku? Kedatangan Eve tidak akan mengubah rencanaku. Perlawatan tidak akan membuahkan hasil. Semua hal bisa dimakan jika kamu cukup berani. Aurora dan Tobias, aku akan kembali untuk kalian. Waspada walau sedang makan. Bagaimana kalau kau mengunjungi anak-anakku? Anak-anakku selalu bersabar. Kastia memanggilku. Makhluk tanpa antena terlihat aneh. Bagaimana rasanya berada di atas piringku? Telah tiba waktunya pembunuhan di wujud api kematian. Bunuh. Bunuh. Tunduklah. Bagaimana rasa racunku? Sua. Wah. Sua. Kematianmu bukanlah urusanku. Akulah hal terakhir yang akan kau lihat. Waktunya balas dendam. Semakin tinggi aku terbang, semakin banyak yang kulihat. Tidak ada yang akan menghentikanku. Kau tidak tahu betapa dekatnya kematian. Balas dendam telah membutakanku. Rasakan kesakitanku. Aku haus akan balas dendam. Fari, ayo terbang bersamaku.
Sniper siap. Siapa yang harus kubunuh? Beritahu adikku, waktunya makan malam. Mereka akan mati sebelum mereka mengenalku. Kalian bahkan tidak akan tahu kalau aku meleset. Target dalam jangkauan, dan kamu juga. Datanglah mendekat. Bidikan terkunci, kematian menantimu. Aku bukanlah serigala yang lapar, ataupun domba yang dikorbankan. With your smile, now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame.